بسم الله الرحمن الرحيم. M'dzina la Mulungu wachifundo chambiri, wachisoni. ألف لام ميم. Alif Lam Mim. تلك آيات الكتاب الحكيم. Izi ndi aya za buku lokonzedwa bwino. هدى ورحمة للمحسنين. Lomwe ndi chiwongoko ndi chifundo kwa ochita zabwino. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. Amene akupemphera swala ndi kupereka chopereka, zakati, omwenso akutsimikiza za tsiku lachimaliziro. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Iwowo ali pa chiwongoko chochokera kwa Mbuye wawo, ndipo iwowo ndiwo wopambana. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. Koma alipo ena mwa anthu amene akusankha nkhani yabodza ndi kumayifotokoza kwa anthu ndi cholinga choti awasocheretse ku njira ya Mulungu popanda kuzindikira, ndipo akuyichitira zachipongwe njira ya Mulunguyi. Iwo adzapeza chilango chowasambula. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها، كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم. Ndipo pamene aya zathu zilakatulidwa kwa iye, akuzitembenuzira msana modzikuza ngati kuti sanazimve, ngati kutinso m'makutu mwake muli ugonthi. Choncho muuze nkhani ya chilango chopweteka. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. Ndithu amene akhulupirira ndi kumachita zabwino adzakhala ndi minda ya mtendere. خالدين فيها، وعد الله حقا، وهو العزيز الحكيم. Adzakhala m'menemo muyaya. Ili nlonjezo la Mulungu lomwe lili loona, ndipo iye ngwamphamvu, ngwa nzeru zakuya. خلق السماوات بغير عمد ترونها، وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم، وبث فيها من كل دابة، وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. Adalenga thambo popanda mizati yomwe mukuiona, ndipo adayika mapiri mthaka kuti isakugwedezeni, ndipo iye adafalitsa nyama m'menemo za mitundu yosiyanasiyana, ndipo tidatsitsa madzi kuchokera ku mitambo, choncho tidameretsa m'menemo mthaka mmera wokongola wa mitundu yosiyanasiyana. هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه، بل الظالمون في ضلال مبين. Izi zonse nzolengedwa za Mulungu. Choncho tandisonyezani nchiyani adalenga amene sali Mulungu? Koma wodzichitira okha zoyipa ali nkusochera koonekera. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. Ndipo ndithu tidampatsa Lukumani nzeru, ndipo tidati kwa iye: "Thokoza Mulungu pa zimene wakupatsa. Ndipo amene athokoza, ndithu kuthokozako kumthandiza yekha. Ndiponso amene akana mtendere wa Mulungu pakusiya kuthokoza, ndithu Mulungu ngwachikwanekwane ngotamandidwa. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Ndipo akumbutse pamene Lukman adawuza mwana wake akumulangiza, "E iwe mwana wanga, usaphatikize Mulungu ndi mafano, ndithu kumuphatikiza Mulungu ndi kuyipitsa kwakukulu." ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Ndipo tamulangiza munthu kwa makolo ake kuwachitira zabwino. Adamusenza pathupi mayi wake ali wofowoka pamwamba pakufowoka. Adamuyamwitsa ndi kumusiyitsa patapita zaka 2. Ndithokoze ine ndi makolo ako, kwa ine nkobwerera. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Ndipo makolo ako ngati atakukakamiza kuti undiphatikize ine ndi zomwe iwe sukuzidziwa, usawamvere, koma khala nawo pa dziko mwaubwino, ndipo tsatira njira ya amene atembenukira kwa ine, ndipo kenako kobwerera kwanu kwa ine, choncho ndidzakuwuzani zimene mudali kuchita. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. E iwe mwana wanga, ndithu chabwino ndi choyipa cha munthu icho ngakhale chitakhala cholemera ngati njere za mpiru ndi kukhala mkati mwa thanthwe kapena mkati mwa thambo kapena mkati mwa nthaka, Mulungu adzachibweretsa ndi kumulipira amene adachita. Ndithu Mulungu ngodziwa zinthu zobisika ndiponso ngodziwa zinthu zoonekera. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. E iwe mwana wanga, pemphera moyenera, lamula zabwino, letsa zoyipa, ndipo pirira ndi masautso amene akukhudza. Ndithu zimenezo ndi zinthu zofunika kuziyikirapo mtima munthu aliyense. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Ndipo usatembenuze tsaya lako kwa anthu modzikweza, ndipo usayende pa dziko monyada. Ndithu Mulungu sakonda yense wodzitukumula wonyada. وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Ndipo lingana nkuyenda kwako popanda kufulumiza kwambiri kapena kuyenda pang'ono-pang'ono. Ndipo tsitsa mawu ako ukamayankhula, chifukwa mawu okweza ngoyipa kwa basi. Ndithu mawu oyipitsitsa ndi mawu abulu. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Kodi simuona kuti Mulungu adakugonjetserani zakumwamba ndi zapansi ndi kukwaniritsirani chisomo chake chobisika ndi choonekera? Ndipo alipo ena mwa anthu amene akukangana pa za Mulungu popanda kuzindikira ngakhale chiwongoko ngakhalenso buku lowunika. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. Ndipo akawuzidwa kuti tsatani zimene Mulungu watsitsa, akunena, koma tikutsata zimene tidawapeza nazo makolo athu. Kodi ngakhale kuti Satana akuwayitanira ku chilango cha moto woyaka, adzatsatirabe? ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. Ndipo amene akupereka nkhope yake kwa Mulungu, amene akugonjera Mulungu kwathunthu ali wochita zabwino, ndiye kuti wagwira chogwirira cholimba. Ndipo mapeto a zinthu zonse nkwa Mulungu basi. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. Koma amene sadakhulupirire Mulungu ndi mtima wake wonse, choncho kusakudandaulitse kusakhulupirira kwake. Kobwerera kwawo nkwa ife basi. Kumeneko tidzawawuza zimene adachita. Ndithu Mulungu ngodziwa zonse za mzifuwa. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. Tikuwasangalatsa pang'ono apo pa dziko lapansi, kenako tidzawakankhira ku chilango chokhwima. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. Ndipo ukawafunsa ndani adalenga thambo ndi nthaka, ndithu anena, ndi Mulungu. Nena, kutamandidwa konse nkwa Mulungu, koma ambiri a iwo sadziwa. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. Zonse zakumwamba ndi zapansi nza Mulungu. Ndithu Mulungu ngwachikwanekwane, ngotamandidwa. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. Ndipo ndithu ngakhale mitengo yonse ili mthaka ikadakhala zolembera, ndipo nyanja nkukhala inki, ndikuonjezeranso madzi ake ndi nyanja 7, mawu a Mulungu sakadatha. Ndithu Mulungu ngwamphamvu, wa nzeru zakuya. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. Kulengedwa kwanu ngakhale kuukitsidwa kwanu m'manda sikuli kanthu, koma kuli ngati kulenga kapena kuukitsa kwa munthu mmodzi. Palibe chokanika kwa Mulungu. Ndithu Mulungu ngwakumva, ngopenya chilichonse. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. Kodi suwona kuona kolingalira kuti Mulungu amalowetsa nthawi ya usiku mu usana, Ndipo amalowetsa nthawi ya usana mu usiku, ndipo adagonjetsa dzuwa ndi mwezi, chilichonse chikuyenda mwa nthawi imene idayikidwa? Ndithu Mulungu akudziwa zonse zimene mukuchita. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Izi nchifukwa chakuti Mulungu iye ngoona, ndipo zomwe akuzipembedza kusiya iye nzonama, ndipo ndithu Mulungu ndiye wotukuka, wamkulu. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Kodi siuwona kuti zombo zikuyenda pa nyanja mwa mtendere wa Mulungu kuti akusonyezeni zisonyezo za mtendere wake? Ndithu mzimenezo muli zisonyezo kwa yense wopirira, wothokoza. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. Ndipo mafunde onga thambo akawavindikira, amampempha Mulungu modzipereka kwambiri. Koma akawapulumutsira ku mtunda, ena a iwo amachita zolungama, koma ena a iwo amakana mtendere wa Mulungu. Sangawakane mawu athu koma yense wachinyengo, wosathokoza. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Ee inu anthu, muopeni Mbuye wanu potsatira malamulo ake ndi kusiya zoletsedwa. Ndipo liwopeni tsiku limene tate sadzathandiza mwana wake, ngakhalenso mwana sadzathandiza tate wake chilichonse. Ndithu lonjezo la Mulungu loona. Usakunyengeni moyo wa dziko lapansi, ndiponso asakunyengeni mdierekezi pa za Mulungu. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Ndithu kudziwa kwa nthawi yakutha kwa dziko kuli ndi Mulungu yekha. Iye ndi amene amavumbwitsa mvula nthawi imene wafuna, ndipo akudziwa zimene zili mziberekero mwa zolengedwa zake. Ndipo aliyense sadziwa chomwe apeze mawa, chabwino kapena choyipa, ndiponso sadziwa aliyense kuti ndi dziko liti adzafera. Ndithu Mulungu ngodziwa ndiponso wozindikira mmene zinthu zilili.